motor. Botak nih bos, senggol dong. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dimanapun anda berada. Teman-teman, kali ini kita ada sebuah knalpot R-Racing yang akan kita bobok suara garing ngorok ya teman-teman. Khas Medan kita buat ya teman-teman. Teng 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 ganteng ganteng ganteng. Oke teman-teman, untuk itu jangan lupa di subscribe channel kita, daulailah spion channel ya teman-teman, agar saya makin bersemangat untuk mengupload video-video yang bermanfaat bagi teman-teman semua ya. Oke, langsung saja kita belah, nggak usah berlama-lama ya.
Hah? Oh, masih bentar ngirinya. Olo Arab. Tolong lang to. Siap. Siap na ron. Step. Pendapat kembali sini itu tidak. Oh no. Alak sebeng. Sokot. Ini ko lang yun kan. Oh no. Nagalasan lang. Hah? Total gitu ni. Beda. Tengok Scorpio kanina. Kan sekali di bariga lagi lang. Oh no. Gawin niya ano, kaya wala yo. Posisi bahan ini. Hah? Posisi. Nanti yang mau dibilangi. Nanti yang mau dibilangi. Tapi kan pasti dah habis tangan kita ini. Mana lagi lah? Oke. Hah? Iya. Ako ba? Ano ka na hari? Let's go play. Apa ya? Robin pa. Tidak mau kuning menteri ben koi. Long ni dah main ba. Mas pipi. Demikian ya proses pembobokan knalpot RX King ya. Suara garing orok sudah selesai kita bobok ya, tinggal kita cek sound besok ya. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teng gateng. Oke teman-teman, kita langsung pasang ya. Kita pasang dulu ya. Kita pasang knalpotnya. Kita cek sound. Berjalan nih bre. Sige dong. Dulu ito aja. Untuk terus ya. Dapat terus bro. Kami tak. Kita pero alay. Joko dulu ya. Ayo, bere. Ayo. Oh, sambung pun nanti. Untuk baru asli kok nih. Hey. Abi dia ramalin na nagdat gire. Dulu sok dekat na dulu. Dapat ambil lang. Mama to bro. Iya. Oh. Oh, hilang ibu. Ulangi. Sige, bawang. Hindi, mo lu asin yan. Dalam minyak na. Ah, Anto along na pol. ito mo lu kan.
kon banyo lo. Ada balak ba? Motor apa? Hah? Pakai itu. Coba pilihan harus buka. Kung saan orang na. Longgar. May iwan mesin asli ni we. Gas mo gere. Aja sama dua ini. Dua sama empat. Basta yung tersunungan ya, asap kita mo. Ay, mada. Gas nyo sa kayo lo sa wida. Asap puso ka bangi. Asap mo kapi. Ini lah. Berbeda ke secara naik. Berbeda. Aman na bre. Botak ni bos, segundo. Sabi ng to.